Amin di debata na sumurung sian saluhu naroha. Ima toktong mangaramoti ate-ate doho pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Atan itu hata di mingguta sadarion di enek do sian sada Timotius 2 ayat sada sahak rodi pitu. Odo hatan itu hata di sada Timotius 2 ayat sada sahak rodi pitu di dok ope odo si paingotu naing ma ulo honoton parjolo si tutu pangiduan para tangiangon para pangudianon doho hamulateon humokop salut halak humokop akkaraja doho saluhu parhuaso asa marsonang-sonang jala sohari ribuan kita marpangalaho di bagasan sadok hadaulaton doho hahormaton nadengkat doi jala halomoan di rohan di debata si balua hita ai dipanggil rohana do naing saluhu colma malua jala sahak manada hasitongani ai sada do debatata jala sada do nang pangulu di debata do jolma ima jolma Kristus Yesusi dilehot do tusi dirina bahet tobus humokop saluhut ima si hati dakonotor ditiki hadenggananna tusi doau dipabakit gabe para jamita jala apostol gabe pangajari dihalak si pelebegu di bagasan haporosiao doho hasitongan tutudo hataki dang marga busau ido sahatna taidehon hangoluan do hatam amanamin nanamin ni holongan di bagasan Kristus Yesus hahanggi na pinaribot menurut sejarah hakristenon na marga jala na parjolo na gabi perhitungan nya ka proses ni padalan na sejarai na pajonok kon ngulu tutuhani jala di payungo parjolo tuhita sedia do godangna ruasna berapa warganya jumlahnya jadi di dok tiga halak do naolo pajonok konguluna tutuhani hugut mangulahon pacuron na hobara tu pati krea natar sura di bibeli boy dohonon nunga gabe hasitongan iya porotibion nunga tergantung tuhuaso ni pemerintahan tuhuaso parhuaso ni porotibion para politik molo ni rohahod do statistik ni huriatta di bawah tahun 2015 boydope terajaha hera 8 besar gereja terbesar di Indonesia bakat di Asia alaidung mardalat 2015 tukijang ba 22 besar pe dang boy dabo ahado nama ban berapa jumlah warganya naolo pajono kodiri tu debata hirasowabiar benuain nida debata akka bangsoi apalagi nunga penguasa politik manang napunasa porotidion barita nauli pedidokdo nang ditawarho si bolisido tu Tuhan Yesus sada huaso nama jay balga nariko di porotidion huaso tu saluhut harajaon boydo tabayakon songon dia manuaing balgana ngoluniba molo adong nama nawarkon huaso harajaon saluhut bukan hanya beberapa saluhut huaso harajaon ahamana boy patu kon Tuhan Yesus kula hononna laho paluaho bangsoi laos marsitaono petaho bangsoi hinorhon ni pangalaho ni portibion anggo Yesus sasitong na boy ulah honon nai
Laos ise pe tokoh politik molo adong tawaran menawar taringot huaso aduan nadui. Tawaran yang menggiurkan doi ala memang dak sebatas holan udulan. Alain narikot si parahonot tarupani dakolan tawaran kedudukan jabatan doh status nanang si tawar honon ni debata di tonga-tonga ni pardalanan ni sada-sada panggonggomi. Diaka proses ni pengembangan doh pertumbuhan ni sada bangso riko nian sada visi sada misi di debata yang mengulu di sada-sada bangsoi ima dipilih debata sada panggonggomi asa aman bangsoi jala hot dame nasumurung di nasida taboto takas ala ditula Tuhan Yesus taringot tu tawaran na sangat strategisi nasian simbolisi ala memang dang sebatas harajau porotidion ulauna naubalaga imahaluaon keamanan doh damena sumurung molotajaha di Matius opati mungkin ido na maul dapat tita sian aka pamarenta na di portidion aman sejahtera damena sumurung alai adong no piga hal na boy si rohonota nagabe tanggung jawab ta dina mangadopi akka panggonggomi dina mangadopi politik lumobi na marnegaraon iya panopau ni debata doh sakap na tu saluhut na tinopai ima sakap lomo nirohan ni debata sahat doi dibuat tu saluhut aspek parangoluotta imalomo ni rohan ni debata dong nobalaga digijang di saluhut bahkan digijang di saluhut para binotoan na arong di portibion alna pasti jala terukur do sakap doh lomo ni rohan ni debata jala nasoboy atusan ya kapar binotoan na di portibion nasoboy usaton asa manang dia pesakak di debata say nasau mayula hononna nasotuk adong boy manudati termasuk panggonggomi di portidio ibadah do pabangkiton huhut mangalehon sahala tuaka raja laos ibadah do natumibul diakka harajaon na di portidion jelas ibana do mangucak haraja Indonesia colma paima di parhatopot rohanya di portidion bahwasana saguru di debatado akka harajaon di colma jala di basa-basaho tu manangise lomo ni rohana molo naing pilito di debata ikon ape hononna sahala tu ibadah. Jadi raja na pindilit nai asal lahu patulus sosakakna di portibion demi sebuah visi keamanan marasonang-sonang jala damena sumurung portibion nomor 8 nagpesayolo martahi akka para jahat papeolhon huaso politik nasida na memanfaatkan jalan najat di nasida asa dapat utung alani hajahaton nasida dia itu boy dutungi pakeo di debata dalat tunadenggan lahu paubahon rohani panggonggomi lahu mamasu-masu akka bangsona najaha sahali peboy do pakeo ni debata gabe patulus so sakapna sakap hatuaon niak kabangsoi na hinaolongan na
dalalah pau-bau rohani bangsona ala parsidoho do de bata mangula di si alai di boto si dadda rohaido na pinarohahon dito di ay marguru tu lomo ni rohani de batado pamo di hononna yakana badiyai alai taboto do saluhuna do manupak tu nadinggan yakana marholong ni roha di ibadah akan ajinauna siyan tahinahian inna do di Roma walui siyan omma boy tahina na usada kepastian do dileho tu hita sada tanggung jawab laho maparohahon keamanan doh damena sumurong nang nileho di batatu boy tahina na usada kepastian do naik ko bertanggung jawab do hita tu panggonggomi uduk jalaga de warga negara yang baik nunga gabe sada otoritas di debata diulai bana saluhu nai asa hari kotonotta ipe asa ta para sangapi atong akana mangulahon na denggatu hita iya ikon naragahonota jalai kota parsangapi do hormatatta akana mangulahon na denggatu golutta adidok apostol Paulus di Roma 10 ayat 1 nunga gabe tanggung jawab ni panggonggomi dapotan huaso doh otoritas tu saluhu na ginonggomanna doh tujuan asa dengan aman ya bangsoi sahatu napa pungubeo pe ulau nasida dalam paulihon dame nasumurong di bangso na ginonggomanna ikut tatangyakon panggonggomi nang saluhut na berhubungan tu nasida songoni nang rakyat na asa dapot akahadameon tujuan di ngulu nasional tatiok majaran ni apostol Paulus asa uduk tu panggonggomi na marsahala na maparsangapi mangargahon buhut manangnya kotsa itu tanggung jawab kan? Jadi adong do pada apa di sada-sada bangso sada-sada rakyat mana pamaretta ala hera-hera suboy diduga hudibana rupani bangsoon manang sada-sada huria ala merasa gagal pemimpinna itor didok visi misi di gereja visi misi di akai seakan-akan dang be dihargai bana debatana marsahala di tonga-tonga ni huriai na mangalehot tujuan perdalanan di huriai na mangaloas huriai jala pemimpin ini beteng kod dihargai do bahwa sana ibana nadong di ibana sahala di debatana unang peu tatongi sahala di debatana di ibana ikolam tapahami do sama salah na porsia hita dileho debatado pakirimon say naramotanna jala para dionna nariko di ngolutta jadi ngolutta odoh sakap perdalanan di ngolutta tergantung tulomo ni rohani debata bukan apa yang kita harapkan manusia punya harapan tetapi perdalanan di ngoluna obaratu sakap aduau nasihat debata nasotuk lobi sian batasan-batasan nang niaturhon di debata nang so ikut terjun tu dunia politik alai manoktong di bagasan pangajarion di debata asa tarida sorominan niha kristenota na sejati song sada hala kriste kita di leho do tu hita sada amanat lahu marbarita nauli hut paingoton akan amardosa di zamanon boy mubah sada hasomalan molo diubah debata roha di zolmai termasuk akka para gonggomi itu yang perlu kita harapkan hai barua bukan semakin berilmu atau berisi alai
naing pakeon di debata sada pargonggomi, naing pakeon di debata bangsoi doh akarakyatna dalan di debata laho pai baruhon boluna, pai baruhon akka pada nasihat debata. Boidoi ubonna molo-olo jolmai rakyati wargai doh pamaretai paubau di debata. Alai molo solo di paubau bapeut masudi uduk maganut di panggonggomi namar sahala aida ngadong sahalana iya sosiat debata do na mangatur hon nasida asa na mangalo aturan di debata do na mangalo panggonggomi alai na mangaitot do tu diri na akan na mangaloi kanin na do di Roma 10 ayat 2. Apostol Paulus manggorahot tu huria Rom asa manosoi ruas ni huriai asa uduk tu panggonggomi songoni nang di Titus tu luai sada pedido paingo manasida asa marroha na uduk manguloi panggonggomi na mangarajai puasa di jauh tu ruas ni huriai asa uduk jala manguloi tu panggonggomi alasanna ala suruan di debatado nasida laho manupakko suruan di debatado nasida mereka adalah utusan Tuhan laho manupak haluaon di tengah-tengah di bangsa nagin komandan jala debatado mangaleho sahala tu nasida sahalinai sahala ni debatado na pinakken ya panggong akapargonggomi boidoi mucat boidoi lampar guguanna alai molo tapamanat akana masa di humaliakta boido tubuh suku-suku tutu do nuaing pargonggomion suruan di debata manang nama jalo sahala siat debata boido tu molo si Gusdur na ujui madok yang lebih penting dari kepemimpinan itu dan dari politik itu adalah kemanusiaannya. Namaraga sian pargonggomioni manang politiki imangolu ni ajol mauni ira somoni terjemahannya atar torop do halak na mangulaho politik do na berhubungan tusi songo sada huaso manahagugon menganggap bahwa politiki dada hola teori mabuah rohani rakyatna so parsido maparrohahon ngolu ni hajol mauna ido songoninan di ngodo John F. Kennedy emeritus ni Presiden Amerika Serikat adok jangan tanya apa yang negara kamu bisa lakukan untukmu tanyakan apa yang bisa kamu lakukan untuk negaramu ya. Jangan tanya apa yang negara kamu bisa lakukan untukmu tetapi tanyakan apa yang bisa kamu lakukan untuk negaramu. Las bape tabai gugut ta demonstrasi, las tabohape tabai udag-udag tamolo so parsidoho debata mangaleo sahala tu pemimpini lausi namai. Pada bolo tahu konon wain tabadi kodoho tu parhuriau. Jangan tanyakan apa yang gereja boleh lakukan untukmu, tetapi tanyakanlah dulu apa yang sudah kamu lakukan untuk gereja tu. Hebat. Sada ungkapan na luar biasa taringo tu pergulatan politik di Portigion. Na boy tu budo suku-suku si songoni ala taboto taringo tu aka panggonggomi sipata memang dang luasta. Dang sada haporo siao dohoti tadaksi utu Yesus. Hudo taida pangalahon ni piga-piga panggonggomi na maralo tu hasitongan ni debata. Marhite na majalo sisip
Naolo pa porsuk-porsuk akan nagaledo na fokus na seharusnya nagabe tanggung jawab ni nasida doh nasi. Gari ada deba aka panggonggomi songon nagabe si pangabati di ulaon ni ha Kristenon. Gabi olo patubuh hamaolo tuaka hala Kristen. Isarani marhite na mangurai manang mangabati torop hala Kristen maraminggu di bagas joro di debata manang na mga bati na mempersulit hajojongjong di kuliah di debata. Hati haya Apostol Paulus manura sada Timoteuson panggonggomi na marhuaso ima pamarintah Romawi. Kaisar Romawi doa ka gubernur na mangulaho di wilayahna masing-masing bersikap nagabe penindas na pangabati di tengah-tengah ni perkembangan di Aproseao di Guriai. Dari doi siat tekanan ni pemerintahan Romawi, tu Apostol Paulus satu na terpenjara ibana di Filipi, terpenjara nakso melalui peradilan. Nah, jelas. Langsung dipamasuk putih. Iya. Nah, so jelas perkara. Lalu songonino main situasi di paingo Apostol Paulus songon dia paikna di alam ibana alai dia jadi dohita di paingo asaolo manangiakon salu ala termasuk pargonggomi ni halak Romawi manangiakon nasida. Nuengon hita halak Kristen di koboido hita madok mauliate Luhut manangnya kon akapangonggomi lepasian perbedaan politik, pilihan politik pribadi. Ikut tangyangat konotado nasida jala taboto bahwasana ulau nabadia doi jala napasangapun debata doi. Naing mahita mangulu gabe halongoan di debata dapotan haluaun sian naung nahi na prosiaun di debata. Mulai dok na hina prosiaun di debata na pinilik na jala pinar sahalan. Naing mahita mangulu dengan amam madame na sumurong sian na ginonggoman niaka na pinilit jala ni haprosiaun di debata. Songon marhite pengorbanan ni anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Ikotang yakunota nasidah napeta boto nasidah dan mengulahon hasitongan dohot keadilan. Asang giak marhite tangyang boy tailek kutu debata. Anggiak dileu debata hapatason dohot rohana dengga di nasidah mabuan keamanan dohot hadameo di rakyat. Kotangnya kono tarulas. Dihirin debatado asalam madua akan aporsea lam torop nasi dalam manada debata anggia lam torop halak la pajono kodirina tu Yesus Kristus. Di Markus 10 ayat 42 boydo jakauta taringoto panggonggomi akan hurak denggan. Adi do dirajaya kasih gonggomi bang sodo parrepe nasida jala dipaksa akan nasangap naru nasida laos adomdo di suratto di bibel tai piga panggonggomi di portidion naolo mabuat sangap nasihat Tuhani gabe sahera nasida nauriko sangap Tuhani pe dak olah dingo asa ikon ibana si sobao dak Tuhan ibe. Boydo idaut tai marhite pardalanan ni ngulu ni bangsa Israel natar surat di padan narubi jala songo turupuk ni epistelta di mingguon. Ima barita taringo tu panggonggomi nasayolo mabuat sahala nasihat Tuhani. Sahat tu padan naik baru nang digolo ni Kristeno na parjolipe masa do nangi dipaksa do rakyat na mano bagesar apostol
dipaksa do rakyatna manu bagai sari jala memaksa mangaleho beo rakyatnai jadi digosa-gosa do halak Kristen hati hai ola godang halak Kristen nang akapostol penaguan hosa ala ni panggosa-gosa ni halak naso makalomohon Kristen naso makalomohon Jesus naso makalomohon berita nauli ala nang pesongoni situasi na pek na diadopi nasida diadopi halak Kristen hati hai sahatu tikion dakeani paingo jala diajari Tuhan Yesus sita patupaho sukun tutudo nuaing pargogomion na sinuru di debata masa pemerintah disuruh Tuhan lah manggosa-gosa rakyatna masa Tuhan menyuruh mengutus akapang gonggomi sengonon pangalahona tuturo nasida nama jalo sahala nasiat debata kehadiran ni si huto Kristus ikeboido gabe pasu-pasu tu humaliangna termasuk mangalehon sistem manangyakon asaboy dengan sistemi ikotangyakonot tadi nasida sistem politik budaya sosial ekonomi pertahanan keamanan doh nasingi kotangyakonot kota lehon tu atong pandangan tatangyakon nasida unang tapak sahon nasida mampu mangulahon akan nadenggan jala marsahalan nasida hape Tuhan ipe dang nomorohan nabi mangida nasida unang tapaksa nasida panggonggomi na di tongat-tongat ta di ulaut ta ikoboy songon na di bagasar rohatay hape kita sadiri pe dang lomorohan di bata tarimot tu pangalahot ta ay sohyata tangyakon nasida bodo ta sukud diri tapi gahali mata tangyakon panggonggomi tay uluat tay asaboy nasida marsahala nasiat debata mangguluon mabuan asonangon mabuan keamanan mabuan damai nasumurong masyarakat Kristen ikonolodo berperan serta aktif konkret di pembangunan politik pembangunan ekonomi do sude di bangsaon asaboy tercipta masyarakat na baru na berdasarkan hukum hasitongan doh keadilan. Dilewot do sada tugas tuhita marhite kehadiran ni ala Krista di Portidion iko gabe sitidangi penegak hasitongan doh hati koran jala iko suara honot tadoi marhite suara kenabian. Ido banda di dok masyarakat Kristen iko mangolu do nasida di Portidion nalaho makatidakon berita haluaon jala mangolu di bagasan si taonope di dalam situasi apapun ikut toktong dohita gabe makatidakon berita haluaon masyarakat di Portidion ikon mampu maparrohaon manangyakon berita haluaon na binuanna marhite sada pembaharuan di sistem pemerintahan marhite perjuangan politik na bersifat dialogis dengan hatahoni jala dengan tangyakot tu di batak molo adong aka panggonggomi manang rakyatna nasay olo bersifat eksklusif jalai koboy marsaor hola tu diri nasa diri dang panggonggomi manang rakyat halumuan di debatai alai kota di konon na do sifat eksklusif jala ikoboy nasida maparrohaon masyarakat majemuk jala namarragami asa tulus sinakapan di debatai asa tu panggonggomi badalaton ulaon na huut bertanggung jawab halak Kristen sebagai warga jemaat, warga gereja, sebagai warga negara yang baik sekaligus na bertanggung jawab ikon olodo parsidoho secara aktif di proses pembangunan di bangsa ini. Unak pola demo di boto, unak pola muluna dipikiri. Di Markus 12 10 di Yesus leho kamuma tu kesari nasia kesari.
Jala tu debata nasihat debata. Aratina na pinangido ni Jesus ima keseimbangan bertindak. Pula kau mangido menuntut jago. Pinangido ni debata ima keseimbangan hukum moral doho hukum. Nasihat debata na di Portigion. Diajari Yesus doa kasih sianna mangulaon hati goran. Aratina lehonom ma tu pamaretta doho tu debata nagabe hak doho tanggung jawab nato. Pinangido ima keseimbangan hukum. Tok tongdo dijauhon asa uduk kita tu panggonggomi. Alanido uban na dido Jesus leho kamuma tu kesari nasya kesari. Leho kamuma tu debata nasya debata. Idoban nedok nak kiningan, molo warga negara yang baik, molo warga negara yang baik kita talehom matu negara menjadi tanggung jawab tak. Tak jalo naga bihakta. Molo warga gereja yang baik kita, mari kita berikan tanggung jawab. Ikut persidohot kita, mangulahon pembangunani, mangulahon pembaharuani, bata jalo hak pelayanan tak. Ido, ulah kolan namaru mutugu di boto. Tahobasi matong rak makobasi mahita dimuriai. Ai takasdu di jauhot tu bangsoi asaolo nasida pasahaton aka tanggung jawabna peleanna tu debata. Songo dala pakobasio dimuriai madok mauliat. Ai takasdu jauhot tu nasida asa manangyakon aka panggonggomi aka raja dohot saluhu parhuaso. Tutu dakola raja do para huaso narik kotang ya kunoton. Dakola ni. Adi dok dari turpukon. Nang ma ulah honoton para jolo si tutu pangidoan para tangiangon pangodianon dohot hamauliateo dohot hamauliateo umokop saluhut halak umokop saluhut halak umokop saluhut halak. Baru pemusai humokop akaraja do saluh parhuasa. Pola opat tali opat tata dipakai nama siraina na saling berhubungan. Ima pangidoan para tangiangon para pangodiana dohot hamauliateo. Jala saluh nai marhahona tu ngolu partangiang. Ai di bagasa tangiang do tapasahat akka pangodio taringot tu akan narikok di ngulutan dohot akka pakirimon nang sude akka hol solos sok tapi di bagasa tangiang do tapasahat laos di nama tangiang ido dada hola dirita narikot tatangyakon jala dada hola di dirita narikot tapangido siak debata. Alai huhud do akan na diduru ni dirita perlu tangya konota perlu sari konota. Jala di bagasa tangiang do tapasaha pangiduan nang hamola teong nirohata marningo dengan basa ni debata. Naung tajalo saluhu nai di pangiduhod do tuhita asa siulahon akan adinggam mahita. Pasahato pangiduan pertanggiangon para pangudiano do roha mauliat. Iko nama roha mauliat do tungda. Una kolam mangido di boto. Dang adong gunana tangiang tong molo dang di boto madong mauliate. Dang marguna tangiangi molo dang di boto pasangapot donganna pasangapot debata. Dang di boto mangudihon donganna dang boto mangudihon bangsona do panggonggomina dang di boto mangido tu debata molo hola dirina do disarihon iko do parroha mauliate manang bape pangalahon nasida manang BHP namasa naniulan nasida tung takas do di jauhot tu si Timoteus nang nuaingon tu salhot halak Kristen nang tuhita di partikia sinuaingon asa tatangyakon agaraja dohok parhuasa tatangyakon nang
tanggonggomi, tatangyakon bangso, tatangyakon buriatta, tatangyakon akan mabuan barita na ulit kita, tatangyakon tadok mauliate, di debata. Molotong humurang penasida, unang tauhumi nasida, tatangyakon, unang taburay nasida, alay tatangyakon manasida, tau dihon, tarohaho. Puasa ala memang suruhan di debatado nasida dan guru dihita hosani nasida dan guru dihita ngolu nasida do pabahenan nai sa guru di debatado ala napuna di debatado nasida gareade di dok suruhan di debatado nasida jala ikon pasahaton nasida do alus para dabu-dabuan para tanggung jawaban nasida di jolo ni debata taringot tu salhu na diula nasidai na padua ho puasa Allah asaboi marsonang-sonang jala so hari ribuan kita na niamudihon na niuluhon ni panggonggomi ay sakap na din ka jala sakap hatuaon sakap hasonangan do di sakap di debata tu kita ala ni idi jo jala dipilih debata do akan manguluho bangsoi disuruh debatado si Musa mangudua bangsoi sian parhatobanon. Saat tu anak nana sasada disuruh debatala hopadua bangsoi sampai pola tersilang ibana di dolo Golgota aguan hosa asa malua hida. Laos di pasar debatado sahala tu gadung panggonggomi asa boy marsonang-sonang akan naginang gomanna. Tagas doi di hati dakon Apostel Paulus di Roma 10 ayat 4 adok suruhan di debatado nasida laho manupakko suruhan di debatado nasida laho manupakko laho makonahon tu siulahon hajahaton takola manupak makonahon tu akasiulah hajahaton tung naposo di debatado akapanggogomiing ganup halak Kristus ganup halak ni Kristus si hutok Kristus ikonuduk tu panggonggomi agak panggonggomi piatong ikonolo do berjuang mabuan keadilan do kemakmuran tu rakyatna tanpa memandang latar belakang golongan do akahaboyonna molubui di parwaho makana pungus do akan agalay do akan amik tarajodo panggonggomi songon napinili di debata jala uhut ikko bahenonna do para dabu-dabuan di naniulana jala marhite hasitongan doho hati goran ibana mula ulaun nai ingot dang boy lomo-lomona ini dorang boy lomo-lomona to unang madia itong nunga gabi pejabat ibana pargonggomi gabi lomo-lomona unang maibana mangulaon bangsoi mangulua bangsoi marhite kekerasan dengan tangan besi manang si lomo-lomo ikan itu dokon di Markus 10 ayo 41 145 jadi songo sada naposo ni debatana situng jala adil hita unang matong siya na mangulahon siya gogo ni pikira do para tanga bosi asa unang akka si siya nai olo kolusi do manangisepe dangolo mangulahon pangototoiyon manipulasi dohok korupsi jangan dangolo Yesus berpihak tu golongan Farise dangolo Yesus majalo aka baga-baga na di Portidion dangolo Yesus berpihak Sadusi doho tu golongan ni aka si boto surat alai dia berpihak tu akka golongan na pugus doho nagale nah hinirim ni rohana ima majujung nilai-nilai moral doho etis saluhut sisi ningolui jalaboy dipertanggungjawab tu debata secara moral doho secara etis tu akka dongan humalia ayo dah dikirap ditoru do pe riko sudah neng dongan neng arah nonton gabe dongan diba alai dung digijak dakia darida te masa nama tokin nai muse pergulatan politik tokin nai
tujumo. Uduk dotong tu pangkonggomi dada namar lapatan mangulahon saluhut namaralo to kapati hati gora doho hasil tongani. Iya, mula memang di Portibio memang itu. Selagi masih ada yang bisa diharapkan, lah bohape hacina semua dia masalah besok lah itu. Nah penting dapota. Alai boado hita manuktong masuarahon hasito do hati gorani songon nang diulahon ni si Johannes Padidi di manang situasi dia pedingana dia harus nagabe si tatas nabur di hararuannya kanaudi hararuan di haluau kehadirannya kasisian di Yesus di tonga-tonga di masyarakat iko boydo gabe sodang do sira di tanoon uhut berusaha parohon misi harajau di debata dakara jauh Portibi. Secara utuh marharoroan siang Matius 22 ayat 37 sahat 30 sia didok maka holong hidongan dosa diri. Boado carana maka holong hidongan songo diri di bahasa diri. Iko boydo huriaido akan aprosei mengupayakan pemahaman na komprehensif. Artinya boy berengota siat dirita alai boy hilalauta dongata boy tai hilala hana masa na di Portibion di Gumalianta asatuk madalat to misi di debata hita marite Yesus Kristus jalan nau pinasahan na tugano Kristen huria ni Tuhan Yesus musada parsaoran na badia bangso ni debata do saluhut ni huria ni debata huria di Yesus Kristus ay Jesus do uluan ditugas som gabe si tidang ini Kristus do bangsoi do saluhu ruas di debata asal lam tubuh nian bangso do urian abadia nama rojahan do hasitonga do hatiko tadi dia masyarakat Kristen na berfungsi songosira do sodang di Portibion gabe hala Kristen berarti siap mengemban misi Kristus sebagai hati urut di tonga-tonga ni agulapon uhut gabe si tidangi di tonga-tonga ni Portibion narututon ikoboy istilah Portibion istilah dunia na dikutip nak kiningan ima dihubungkan tu kejahatan struktural sama rekayasa politik rekayasa kekuasaan rekayasa peradilan doh sudah bentuk rekayasa naboy mengerugikan masyarakat dia kadamang dainang nani holongan di bagasan Kristus Yesus wado molo huria aturan mainnya hukum siasa gereja na doh peretena udang rekayasa terserah mau rekayasa politik rekayasa kekuasaan gaberugi dotong akka was rugi mah huria alani nari kota tangyak maka panggonggomita asa dengan nasida mangulaun na pinasahan di debata turiai tu bangsoi panggonggomi asa dengan di ulaun nasida ganung na pinasahan di debata asa marhite akka panggonggomitai boy hita marsonang-sonang roha dameon di gulu ni bangsoi sonang jala so haribu-ribuan asa unang pilih lakkan di nasida asa tigor uhum pajong-jongon di nasida asa disariho jala di ramoti akan ame menjala nagaledo na pogos asa nasida piatong malua sian hamagoan jala marsonang-sonang ulun nasida tatangnya ko jala tau dihum nasida tu debata tutuna boy do patara di simalolok tamar hide parnida atta akan asala akan hurang denggan akan hurang pas nabi nanya kapang gomomita dia kahuaso na pinasani debata tu dasida asa disarihon boy nasida paubahon akka konsepna marhite turpukon ditogihon dohita asa dibagasa sadok hadaulaton doho hahormaton mahita marhida akka panggogomita jala pature-ture akka nahurangi unang masih bailan jala unang marhite rohanajat
unang martutuk mangalului salah nasida. Alai tar lumobi naing mamarhite rohan na dinggan jala na hobarto lomo di rohani de batama tatangya kon nasida. Adong do hanta ni sahala na bisuk na madog unang mata putet dongan na asing molo dak sumurong habur juatta sia di bana. Unang masay taputeni akka halak na asing di ulaon na molo dak sumurong habur juatta sia nasida. Boy doy tapatudos tu pangajarian ni Tuhan Yesus yang natar surat di Matius 7 ayat 3. Nama dok ahama pola pa bereng-berengommu silba-silba di mata ni dongammu. Ia nasatiang di matami dang dia toiho puasa. Olodo sai hira uang receh dongatai. Tanda kutip. Olodo sai hira uang receh dongatai tabain berbuka dua HP dak sadia argana. Kadang kita pe olodo sai maparrohahon dongatta dangalani naso tarohahon. Alai memang ibadah sadiri pe dang olo di parwau kita, dang rohau kita, dang ibang. Menghitung dosa orang lain tidak langsung membuatmu menjadi orang suci. Sekali lagi, menghitung dosa dan kekurangan orang lain tidak langsung membuatmu sama seperti orang yang kudus. Perjalanan hidup yang indah, yang sesungguhnya adalah ketika seseorang mampu untuk berbagi, bukan hanya menikmatinya sendiri, bukan menyombongkan diri mereka sendiri. Sekali lagi, perjalanan hidup yang indah yang sesungguhnya adalah ketika seseorang mampu berbagi, bukan hanya menikmatinya sendiri dan bahkan menyombongkan diri mereka sendiri. Kamu memang maunya hanya dimengerti terus, namun nyatanya sama sekali tidak pernah bisa mengerti aku. Alani molo tukpe juppahita nasala nabinain ni salut halak dak cocok turo hatta tarlumobi akka panggongomi akka raja kaparhuaso denggam mata tangyakon nasida dada holak kita narikot marsonang-sonang alai narikot tu debata suang songoni nak kita boy do rikot sonang lasrohat jaladang rikot na hola dihita marsonang-sonang takas do didok ay dipangido debata do marhite aroro de Tuhan Yesus tu portibion gabe si palua portibion ibana dada hola si palua hita alai si palua ganuk jolma takas do nunga di hati dakon akaposteli taringot tu haluaut taringot tu panewusion nang dipatupa Tuhan Yesus tu saluhut jolma na di portibion alai nang lamas itu tu hita akan nama dok porseri Tuhan Yesus lahu pasaha pangiduata partangyanggota parpangiodiota dohot hama oleateon nirohata humokop saluhut halak humokop akaraja humokop akaparhuaso humokop akobasion dituhani asalam marataba kajolman na lamanada hasitongan do haluaun na pinarade ni Tuhan Yesus Kristus na mangalehot dirina to portibio gabe si palua malua mahita siarragam hamaolo ni portibio marhama lumom mahita siarragam nyaka para sahitot tabi ay Jesus do na